Dudka, Emka. Dudku. Dudka. Emička, tu je Dudka, tu je Dudka. Poď. Poď, zoberieme Dudku a ideme spínkať. Háha. Tu je Dudinka. Dudy. Kde si? No poďme, háha. Poď. Poď hore, hop. Hop. Hop, hore. Hop. Šup. Dudinku máš kde? Kde máš Dudinku? Dudku si daj do pusinky. Kde máš Dudinku? Hľadaj Dudku. Kde je Dudka? Kde je Dudinka? Tu je, no. Ale, chod si laškať na vankúšik. Na vankúš si lahni. Na vankúšik si lahni. Urob háha. Na vankúšik. Počúvaš ma? Ema. Nespí. Ema. Choď háha. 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 Tak, dobre, dobrú noc.